yus lub me neej uas nyiam kos duab thiab coj kos duab nawb. Coj peb sawv daws mus saib thawj daim duab uas kuv kos tau zoo nraug thiab tau txaus luag kawg nkaus li nawb. Coj peb mus saib txuas ntxiv daim thib ob uas yog tus me nas ej nyob rau teb chaws Suav uas zoo nkauj tshaj plaws na. Daim no ces kuj kos tau zoo me ntsis lawm thiab. Ho coj peb mus saib ntxiv kom lawv ib tug me hlub, sau tias yog leej twg tus hlub li na, tab sis yus ces nyiam nyiam kos duab tab sis ho kos tsis tshua tau zoo pes tsawg thiab. Es lam muab tso rau peb saib ua kev lom zem hais tias tus neeg uas nyiam kos duab puag thaum uas nyuam qhuav pib mus rau thawj ib ob daim thiab ntev mus ntev tuaj es nws zoo li cas no na. Kuv yog ib tug neeg uas nyiam kos duab kawg nkaus li thiab kuv mas kos txhua txhua daim, tsis hais duab dub duab muaj xim li. Daim twg los yeej kos tag nrho li, daim xa luag, daim uas tsis luag, daim uas quaj tej los puav leej muaj li na. Kuv tso peb daim rau peb saib hais tias txoj neeg kev kos duab es kos tau zoo li cas no na. Txawm tias kos tau zoo li cas los peb sawv daws saib hais tias yog kuv lub peev xwm uas kuv kos ntawm kuv ob sab tes los es muab tso rau peb tau saib no los yog leej twg ib tug hlub thiab rov qab kos lawv tus hlub thiab na. Es peb muab saib ua kev lom zem thiab saib hais tias lub peev xwm ntawm uas kuv tus kheej kos tau duab zoo li cas thiab yog tias leej twg nyiam kos duab no los ho xa tuaj kuv mam ua tus kos na. Yog hais tias leej twg nyiam kuv cov duab kos thiab no, cov no yog cov uas kuv kos muaj kaum ntau daim lawm, cov no ces yog cov uas ua qab zog, ces nws kuj kos tau zoo me ntsis lawm thiab ho thawj thawj daim mas kos tau txaus luag kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg.